Бу выставка буолтарар да. Эһи тугу көрдөрөҕүтүй бу? Мас киэнэ. Мас киэнэ да? Э, бу мас киэнэ дии. Здравствуйте. Эһи тугу көрдөрөҕүтүй? Здравствуйте. Буллаана бу мастаахпыт. Ага. Буллаана именно для кисти рук Ага. хайырса. Оны бу датчиктар бааллар. Электромиограф диэн датчиктар. Маны мышцалар иилэҕин. Онно ол кини үлэтин көрдөрөр хас бырыан үлэтин. Оны бу тензоплатформа диэн бар. Манна сила отталкивания, сила приземления координация. Ага. Так, массаж болады. Спортивный массаж. Ага. Сухугин, спортивный массаж. Суху, здравствуйте. Ага. Добрый день. Позволяет. Биоимпедансный анализатор состава тела. Эпсорин. О, здравствуйте. Здравствуйте. Ага. Ага. Производите, да? Да, это Эпсорин. наша продукция института, мы сами ее делаем. Это биологический фермент криолитозоны, да. Наши биологически активные добавки, которые помогают оздоравливаться и поднять эту иммунную систему нашу. Это все из экологически чистого нашего сырья. Банты, экстракт бантов, ягель, радиола розовая. Это все наше родное, которое произрастает в нашей Якутии. Даже сейчас производите, молодцы. Да, правильно. Без химии, все экологически чистое. Раз, два, три. Чоропчулар турар. Здорово. Здорово. Э, турун турун. Здорово. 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 Соли, соли там же есть. Будто бы амсада какое питание? Попо питание, шашлык. Шашлык-то. Правильное питание шашлык. Мясо без соли. А, нет, без масла и без воды. А, без масла и без воды. Без масла. Картошка фри тоже без масла. А, картошка тоже без масла. М. М, Вкусно. Бо, откуда вы? Манна Бу фирма Айкоптен, ата кәмбейтер. Манна рыта хобу бухан таҕыста. Ата бу шашлык манна буста, ону сыата рыта барыта манна халан халан. Айкоптен, да? Бүгүн ылыаххытын сөп доставка оҥоробут диэх. Атылыгыт манныгы де. Атыылыыбыт манныгы. Наша это. Манна барыта бу стейк крови буһарахытын сөп. Выпечка буһарахытын сөп. Вы попробуйте, вот здесь вы проверяли дозировку? Здесь, смотрите, витамин D 2000 международных Омеги-3 900. Это вот Көрүнэр будики. Көрөндө. Да. Но ты то знаешь, когда? Когда нету у тебя А, тенши. Тенши, да, тенши. Будто вы? Ата хоньюга. Эт көрүҥнээх. Бу саат оҕолоругар анаммыт. Бастакы көрүҥэ буоллаан кириэс тэбии буолар. Хаддарара, хайдах оонньууллара. Бу курдук бу маҥан хатыҥын таарыйбакка эрэ ыстаныахтаах. Онтон хорон оту үрдүнэн ыстаныы диэҥҥэ бу маннык икки илиитинэн атаҕын тутан баран ыстаныахтаах. Бу манна эмиэ таарыйа сылдьар. Ыт буутун охсуһуута диэн баар. Петушиный бой диэн. Онно бу ойбонтон улааһын. Бу манна улахантан саҕалыыр. Бу манна кыранан Бу маҥнай былаана бу нагибкас бу икки атаҕынан туран хайыһар. Онтон оҕол аатын истэҕин аайы бу биир атаҕар туран Ылыан синдэ. Ылыан наада болар ба. Здравствуйте. Да, да, да. Левим, левим. Да. Да. Выставка салгана турар да 200 ташка. Дугуйдан игин бар. Э, дугуйдан бар де. Э. Ага. Как письма Как тренажер. Здорово. Оҕо физическэй хаачыстыбатын сайыннарыы бу хатылтааҕы Ньургуһун уһуйаан чорчолууну бырайыага, авторскай бырайыага, ханна да суох бу бырайыак. Оттон саха киһитигэр бу күрүө үрдээх улахан оруоллаах дьыбат да. Оттон манна бу именно физическэй хаачыстыбатын эрэ буолбакка, плоскостопияны быһыыны-таһааны көннөрөргө эмиэ туттабыт, ону таһынан үлэнэн иитиигэ эмиэ туһалыыр. Оттон олбуор оонньуулара диэн манна киирэр, холобура бу оҕолор бэйэлэрэ айбыт оонньуулара уонна сахалыы национальнай оонньуулар эмиэ киирэллэр. Манна биһиги бу сүргэ эрчиллиини айбыппыт, барытын түөрт этапка араарбыппыт. Онтон боростуойтан уустугуран иһэр бэрээдэгинэн толороллор оҕолор. Аһаа хас биирдии этапка түөртүү алталыы эрчиллиилээх. Ол барыта бу биэс физическэй хаачыстыбаны хайыннарар, бу турар таблицата. Онно ханнык хаачыстыбаны хайыннара холобура бу сыыллыы ханнык хаачыстыбаны хайыннарарыгар бу плюһунан бэлиэтэнэн таблицаҕа көстөр. Интернет. Вот сиди. Что они так? Ну, 25. А потом... Ага. У нас в институте организован биоцех, и нашего уникального природного биосырья мы производим 4 вида сертифицированных биопрепаратов, в том числе для спортсменов. Ага. Так, академик, академик. Наш уважаемый, сколько лет в академии вообще наша Янца? Из молодых ногтей. Ну да. 50 лет, наверное, работаете. Ну, почти. Да. Почти. 76 -го года. Вот, вот, вот. Ага. Помню его молодым, красивым, кудрявым. Да, когда-то был кудрявым. Ну ничего. Академик Арсен Ага. Спасибо. Ага. Спасибо. Главное, будьте здоровы. Спасибо. Самое главное. Дерген. Э, для дошкольников те. Бу были Дыгын оонньууларын курдук туохтар да. Ол бааллар да. Э, бу ытылылар да, оҕолор. Дьэрэ, аха. Дьэрэ, ытылан эрэ. О, тохто, ничего себе. Молодец. О. Тренер. Э, бу Михаил Фимишин. Антон бу библиотека гене да? Ханнык библиотека? Чурапчы. Чурапчы библиотекатын гене. Э. Чигиркис гене. Э. Институт гене. Онто бэҕит публикацияларгыт ханна баалар? Бу биһи преподавателлэр үлэлэри бу тураллар барыта. Монографиялара, учебный пособиялара, учебниктара. Диссертационный үлэлэрэ, авторефераты, монографии барыта бу тураллар. Бу тураллар дии. Элбэх элбэх. Элбэх. Элбэх таҕар. Бу авторефератор быһылаахта. Бу эмиэ кинилэр. Так. Ук. Игры народов Севера. Эһиги тугу көрдөрөҕүтүй? Биһиги бу Северный многобоя диэҥҥэ детсад оҕолоругар наартанан станыга күрэх ыыппыппыт Чурапчы бастакынан. Ону те Северный многоборьены киллэрээри. Биһиги улууспутугар урут оҕолорго буоллулар. Оҕолор олус сөбүлээн Атын бу кыракый наарталаахтар. Доктора уонна улахан улахан дьоннор быраабылаларынан тутуллар. Онуттан туохпут бастакы миэстэ буолбут уолбут сүүстэн 101 таммыта. Иккис миэстэ сүүс таммыта. Тиби бэйбэлэрин көрөллөр булай. Онтон бастакы боруобаҕа диэҥҥэ ти холуур оҕо дьарыктаатахха станар эбит. Уонна буоллана туга Итин били маамыкта быраҕыытыгар диэҥҥэ онно тугу бырахпыппыт мээчиги били силовой көрүҥнээх курдук диэн диэн кутуттан уонна тройной үс үстэ куобах ол эмиэ холобур дьарыктан тахсар ону оҕоттон били кэнники бэс көрүҥү нигин оҥорукпутун баҕарабыт өбүлүүллэр оҕолор дьарыктаналлар Онтон дьиҥинэн оскуолаларга баар этэ. Бу детсадка тоҕо эрэ суох этэ. Ну ыарахан буоллаҕа дуу диэн ааппыт онтон киллэрэн көрүөххэ диэбиппитигэр олох наһаа астыналлар. Ону бу маннык хайаабыппыт. Или оҕолор Үчүгэй баатык саналлар. Бу күрэхтэһэ кэллибит диэн оҕолорбун аҕалбытым. Сахалита чемпионкам. Чурапчылуун. Чуранчик детсадтан Тимур кэличэ. Тимур эмиэ Попов Тимур диэн эмиэ оҕолорбун ыстаннара ыстанан көрөҕүт да кыратык ыстан убай устуоҕа Тимур бэлэмнэнэ кыратык ыстанан баран баран кэлээҥэ Оччука. Инник гына гына бара тураллар. Биирдэ барда уон буолла. Кэллэ уон буолла. Тимур мантан хаалачка. Бу Попов Тимур абсолютный чемпион. Кадо. Бара турар дьэ. Бараллар оттон сөбүлүүллэр. Э, Чоранчик сэбиэдиссэйгитин кытары булурун билсибитим буолла. Э, Августина Александровна. Ага, Гулитокка. Эһиги Госпабликкыт республика аатырбыт диэн. Госпабликтар түмсүүлэригэр иллибитим. Э, Ага, мин тоха де Малая Академия наук Ол Госпавлигынан дьарыктанабын. YouTube блогтаахпын Барамыгин Николай диэммин. Ээ, да биһин оча ахан көрүөхпүт. Көрөрүн. Онно кини выступление тегин бары. Былырынгыта. Таһарбытым мен. Дугуйдан здорово. Ага, во. Шалах молодец. Иле бэҕинэн олорон телевизорга көстө олорон. Бу тугу проекторгын оҥорбукун кэпсиигин да. Аяным тустарынан. Буолбут айаннаргын дии. Буолбут айаннарым. Ол бастакы айаным бу иккис айаным. Сазетты олорон өйдөн. Иккис айаны ханна барбыта? Бу иккис айаным буллаҕына Магадан Семчанныга дылы тиийбиппит. Ага. Семчанга Шуйбатик көрсүбүттэрэ. Дорога великих предков диэн ааттаабыт. Ага. Отон бу плана Усаяҕа 100 километр буолбута. Ага. Жодун күн айнаабыт. Аха. Хамаандаҕа улаана бу төддү улаһдьыппыт. Аха. Мин хотоҕун атынан айнаабытым. Бу уол администратор Попар. Аха. Бу улаана көмөлөһөччү, бу оператор уол. Бу айанынан бу киинэ уһуллан турар. Аха. Улаана бу киинэ улаана Дальний Восток земля приключений зимнее путешествие диэҥҥэ үһүс миэстэни ылбыта. Маннык же улахан документальнай киинэлээхпит. Аха. 12 мүнөтэлээх. Ол киинэ пока ханна да көстө илик. Инники плаҥҥа улахан экранга көтүппүт киһи баҕаһа. Наачай буол этэ. Аха. Онтон бу тугут идеяҕыт Москвадлы бараргыт ынырга төттө. Отон бастакы идеята дьиҥэр хаха атын тас дойдуларга көрдөрөөһүн, биллэрээһин биһиги хахалар Алгыһыт норуоттарбыт диэн биллэрээри. Бэйэбит туспа Аттаах тулуурдаах, дьулуурдаах биир үчүгэй ат сылгылаахпыт диэммит. Ол курдук бу хаастаах хоҥор Сунтаар уна айан диэн түөрт аттаах барыппыт. Хомойуох иһин былаана бу икки аттар төттөрү бу биир Сунтаар диэн ат төҥнөн кэлбитэ. Бу былаана хуорума холломмута. Бу икки аттар былаана барыктарыттан тиийиэхтэригэр дылы бу икки ат айынан тиийбиттэрэ. Э, Москваҕа дьиэ. Били уолгун кытары иккиэн Москва ыһыаҕар миинэн туохтаах хаамтарбыт кетти. Бу ат уолум минньээн дьибитэ бу бэйэм аты. Бу хайа дойду? Өймөкөөн. Өймөкөөн аттара. Өймөкөөн аттара. Бу Улана Кемерово область Кемеровская областка жиппит, онно айнаан истэхпинэ бурга түспүтэ. Ол бурга быһынан аттар билимэкэлэр айыллар. Бу Татарстаҥҥа, Башкортостаҥҥа Нэһилиэнньэ олох сэргэн көрсүбүтэ дии. Үчүгэй көрсөллөр аха. Онтон холор бу манна түрүннэхэ дьиҥэр бу туун эмиэ Магаданың эмиэ дьиҥэр Өймөкөөн сири буола былыр. Уруккута улаана Магаданскай облаһын Иркутскай, это Иркутскай бар килбэтэ ол. Магаданскайын, Красноярскайын, Сахалинын, ити барыта уруккута Хахайга киирэр. Бу Дальний Восток бастаан булаана Иркутская губерния буолар. Онтон була Иркутская губерния гэнтэн Якутская губерния диэн арыялар. Ол Якутскай губерниям булан бу Дьокуускайтан хагаланан бу Дальний Востогу бартын арыяллар. Ол онно улаана бу Магадан сирэ Сеймчээнин буллаана Өмүкөөн Баайаҕантай улууһугар киирэр. Ол курдук биһиги ааттаах уоллаах дьоннорбут. Николай Кривошапкин онно Өксөкүлээх Өлөксөй бииргэ айаннааннар бу Сеймчээҥҥэ хаста да тиийэ сылдьар туохтаахтар. Онно тиийэннэр бу церковь тутаннар, оскуола тутаннар, дьоҥҥо көмөлөһөн бу табаннаан, һылгынаан, аһанан-үөлүнэн көмөлөһөннөр сылдьыбыт сирдэрэ. Ол курдук былаана биһиги бу «Дорогами великих предков» диэммит ааттааммыт бу улуу дьоммутугар улуу дьоммут ааттарын үйэтитээһин диэн. Тоҕо этэргин билиҥҥи оҕолор былаана хомуйуох иһин улуу дьоннор ааттарын умнан эрэллэр. Ол иһин бу айанынан туохтааммыт улуу дьоннор ааттара өссө уһун үйэлэргэ ааттанын диэммит айнаабыт. Эмиэ буолбут эмиэ хакаатын көрдөрөөнө булар бу хайдах курдук тыйыс тымныыга айаннаан тиийиэхтээҕин хайдах курдук халыҥ хаары кэһэн бэйэтин атаҕынан айаннаан тиийиэхтээҕэ диэн карточка көрүҥүн курдук бу хаара чараас Буллаҕына хаара мин туспунан булар кииним аллар атынан диэхэ Манна бу иннинэ буоллаҕына, бу туохха Магаданскай обласка Бурхалинский перевал диэн перевалга трассанан кыайан туораабаккабыт биһиги хайа аннынан хайа хүннүнэн барбыт. Ол онно сылдьаммыт Бухатскай көрбүттэрэ. Онтон Старый Колымский тракт диэн 300 километрдээх эргэ урукку быраҕыллыбыт Халыма трассатынан 300 километр айнааппыт. Онно буоллаҕына Верхоянский хребет диэн бар. Ол Верхоянский хребети туорбутугар киһи түөһүнэн хаалар. Ол хаардары буоттар кэһин туораабыттара. Туран биспэттэр дии. Турунан биспэттэр. Онтон, конечно, ырҕаталлар ынырыктык. Уонна баралларыгар бастаан илин арахтарын адьаталлар. Уонна түөстэринэн анньаллар маннык. Хаары дии. Хааман бараллар. Ботун буллаҕына чэпчикичээн диэн ат. Буллаҕына бэйэм үөрэппит атым оҕойдоҕуттан уонна мин миннибитим кэнтин ким да миннибэтэх ата. Хас түт биэс түһэл курулаан сылдьыбытат, ону ланааҕам эппитэ. Магадаҥҥа бараргар баккын хаалларар уонна бат илдьэ бараар диэбитэ. Баты буллаҕына билигин Магадаҥҥа дьибэтэххинэ бу мэнээх хаалыа ким да миннибэт диэн. Бэйэн эрэгэй миннэр атын диэн баккын дьыбарбыт. Мына шөдө. Ялох мантан анара ситиилери. Махтал. Молодецтар сахалар ааттарын ааттата ляте. Кең Россияны. Сылгылар аттарын эми наһаа сөдде. Давай хаска тиһат Так как это головки, стабилизирующие коленный сустав, проявляют большую активность. Поворачивайся боком. Отлично. А дальше мы видим диод, светодиод. Встань в камеру только немножко. Светодиод нам нужен для синхронизации. Частота съемки 25 fps, да? А, следовательно, 25 Гц в секунду. Частота мерцания диода 50 Гц в секунду. Вы этого не можете увидеть. Мы это видим только здесь в программе. А съемка электрографического сигнала у нас происходит частотой 1000 Гц в секунду. Соответственно, нам потом для обработки в дальнейшем, в рамках программы, чтобы все это синхронизировать, мы должны знать, да, с какой частотой мы снимаем. Сюда посмотрите, и Кен Трунер. Здравствуйте. Ну, это состояние Конечно. Да, начинайте тянуть. Следовательно, теперь мы можем оценивать уже какие-то тактические, да, и технические действия спортсмена. Видите, у нас увеличивается активность rectus femoris пока у него, сильнее, сильнее, сильнее. Это проявляемая сила. Но сейчас эта сила влияет на двоих человек. Потому что мы растягиваем силовой датчик с стороны. Следовательно, если мы зафиксируем силовой датчик, мы будем понимать изометрическую силу одного спортсмена в конкретный момент. Но эта изометрическая сила не конкретной мышцы, да, а всего даже в случае соревновательного движения в целом. Да, нам будет показано. Давайте, так, я забыл, как называется прием, когда ты отрываешь себе стойку. Покажи стойку. Давай, Дамир, нам сейчас уже Ну, попробуй. А ты попробуй, давай с палкой, давай без силового датчика, давай пока с палкой. Продемонстрируй стойку. Демонстрируй стойку. Давай. Пошла стойка. Да, мы видим активацию мышцы сейчас. Мы фиксируем по только одну ногу, мы говорим про правую ногу. Мы видим активацию мышц, да, и ускорение вот на этом графике. Какое в этот момент спортсмен. Мы говорим про одну ногу сейчас. Вообще наш миограф, да, он представлен там внизу, он восьмиканальный. Следовательно, у нас сейчас один канал это диод, и три канала это мышцы. То есть еще у нас в ногах остаются пять каналов. Эти пять каналов мы можем повесить там как на мышцы ног, так и на мышцы рук. Вот. И в зависимости от того, куда мы повесим эти мышцы, мы будем получать какие-то другие соревновательные характеристики упражнения. Ну, либо не соревновательные, если мы вешаем его не в рамках соревновательного упражнения, а в рамках тренировочного упражнения. Для чего это нужно? Да, чтобы создать понятие о биомеханической адекватности. Да? В рамках масс-рестлинга вот мы видим соревновательное упражнение. Мы можем изучить каждую группу мышц, которая участвует в данном движении. И затем, зная траектории, зная амплитуды, перенести их в тренировочный эффект на общеподготовительные и специально подготовительные упражнения. Потому что если нам кажется, что Ну, а конференция мы, конечно же, ждем конструктивных дискуссий, предложений в резолюцию, рекомендации. В первую очередь, это в развитии детско-юношеского спорта, массового спорта, студенческого спорта. Здесь собралось большое количество специалистов нашей отрасли, и научные сотрудники, и практики, и преподаватели. Поэтому я думаю, что получится очень интересная работа, и это поможет нам в дальнейшем совершенствовать направление нашей отрасли. Спасибо. Ясно, спасибо.